Adventist Youth Ministry insait long Madang Manus Mission. Once again, Adventist Youth Ministry insait long Madang na Manus Mission. Mi amamas long dispela afternoon long kam bek long yu wantaim dispela training long helpim yu insait long ol clubs bilong yu, especially insait long ol Pathfinder classes bilong mipela, na insait long Master Guide course, na also the Seventh Day Adventist Youth Ministry insait long Madang na Manus Mission. Orait, long dispela afternoon, mi bai just run through long yu long dispela first aid training bilong mipela. Na mi hope that bai yu lainim sampela samting insait long dispela first aid training bilong mipela. Orait. Yu lukim dispela first aid. First aid is very, very important long yumi ol Adventist Youth Ministry na ol church members. First aid em i very important because yu bai inap long lukautim man na yu inap long sevim man taim em i go through long sampela ol situations o accidents we em i kamap long em. Orait, yu lukim insait long dispela first aid training bilong mipela, the learning objectives that yumi gat long en, taim yu komplitim dispela session, yu bai inap long understandim sampela basic wok bilong first aid practices. So bai yu inap long understandim dispela, bai yu inap long aplaim basic first aid practices taim situation em i allowim yu. So these are our two basic objectives bilong mipela. Na yu lukim insait long dispela first aid we yumi toktok long en, wanem samting em first aid? Na yu lukim definition bilong en. First aid is the immediate and temporary care given to an injured or ill person before professional medical help em i arrive. So em i min olsem, taim man em i go long sampela kain ol accident, yu mas hariap long helpim dispela man na meri na yu tek, na while yumi wetim ol professional medical help long bai ol i arrive. So em i min olsem, i gat planti lain yumi inap long sevim laip bilong ol, but because yumi no save long first aid, yumi mekim that sampela laip mipela inap long sevim, em ol i dai pinis. So em i very important that yu mas save long first aid. Na yu mas also tingim olsem, insait long first aid, em objective bilong yumi, em long presevim laip, long preventim ol condition so that condition i no ken go bagarap olgeta, na bai yumi traim long promotim recovery. Orait, yu lukim insait long dispela objective bilong first aid, em i tokim mipela olsem, i no necessary long yu bai go skul long kamap olsem nes na dokta in order long aplaim first aid. Any one of us, life situation em bai plesim yumi long sampela kain condition we yu inap long sevim man na sevim meri. That is why the basics of first aid, yu nid long save long en, so that bai yu inap long presevim laip, yu ken preventim the condition long dispela man o meri long em i bai go bagarap moa yet, na yu inap long promotim recovery. So dispela em very important. So yu ken mekim dispela first aid. Wanem em role o wok bilong dispela ol first aider? Taim yu fesim situation, bai yu mekim olsem wanem? Nau, yu mas act quickly, but you must also be calm. No ken panic long dispela taim, but yu mas fast long act. Na yu mas ensure that safety bilong yu yet, na safety bilong ol narapela manmeri tu, em i mas stap. Orait, taim yu kamap long ples we man em i kisim bagarap na i stap, firstpela samting yu mas asesim situation, na yu mas provaidim the appropriate care. And then yu seekim medical assistance when needed. Orait, yu kam bek gen long point number 2, em tok olsem, ensure safety of self and others. Em i min olsem, sapos somebody em i electrocuted, o electric shock em i kisim em. Somebody em i drown, na yu bai go long sevim em. O somebody snake bite, na yu bai sevim em. Firstpela samting, yu mas tingim safety bilong yu. Dispela snake em kaikai em, em stap around o em escape pinis? Dispela electric shock we em i kisim em, sapos yu go holim em, bai electric shock bai kisim yu tu o nogat? So yu mas ensure that safety bilong yu em i paramount. Na husat ol narapela manmeri tu ol bai kam sanap na lukluk, o ol bai kam na helpim, safety bilong ol tu, it must be taken care of. Orait. Nau taim dispela situation em i kamap long yu, na yu laik traim long helpim dispela man, fespela samting yu mas tingim em dispela DRSABCD. Em dispela em action plan bilong yu long karim aut long eniwan em i fesim dispela situation. Orait. So yu lukim dispela leta, em ol acronyms, na ol i min sampela samting we yu mas mekim. So fespela samting bai yu mekim wanem? Bai yu kam sanap, bai yu lukluk long danger. Action, you check for any danger to yourself, the victim and bystanders. Do not put yourself at risk. So yu chekim pastaim dispela danger. Na dispela victim we em i sindaun, em kisim bagarap na em i stap, yu mas lukluk long em tu. Em i stap long danger o nogat? And the bystanders, those we ol i sanap na lukluk, are their life potentially at risk? No ken putim yu yet at risk. Yu chekim pastaim danger. Taim em i klia, then bai yu respond. Number 2, R stands for respond. You must check for response. Yu go daun long dispela man we em i slip, o em i slip, ya, em i slip i stap. Na yu mas toktok long dispela man. Gently yu sekim em, na yu mas askim em, "Yu harim mi o nogat? O nem bilong mi Paul. Are you okay? Can you hear me?" Yu bai askim dispela man so that em i bai respond. Em mas givim yu sampela sign olsem em i harim yu. Number 3 samting em S. S means send for help. Taim yu wok long wok wantaim dispela man i stap, yu mas kolim emergency service. Get someone long call if possible. Singautim ol ambulance lain, ol mas kam help. O eniwan i gatim kar, bai kam putim man ya antap long kar na yu miksim go. A, yu lukim A stands for airways. Open the airway by tilting the head back na lifting the chin. Yu mas chekim for obstruction. Normally, taim ol man ol i save go long sok, ol i stap long dispela kain situation olsem, sampela taim i gatim hap kaikai, sapos em i kisim sok, em bai blokim nek bilong en, o windpaip bilong en, o sapos electric shock em kisim em, em bai pundaun, bai tang bilong en ken blokim airways bilong en, o sampela taim ol kaikai i stap, kaikai bai blokim nek bilong ol. So what yu bai yu mekim? Yu mas open the airways, tilt the head backward, that is olsem, na liftim dispela chin bilong en go antap and check for obstructions. And then B, B stands for breathing. You look, listen, and feel for the breathing. Em bai tekim yu about 10 seconds. Lukluk, harim, na filim. Man ya em i breathe o nogat. Sapos em i no breathe normally, yu bai mekim wanem? Yu statim CPR. Tupela bikpela win, bai yu bridim na putim i go insait long maus bilong en, na 30-pela chest compression bai yu mekim. Em dispela CPR ya. 30 chest compression and two breaths. Yu mas ripitim. Orait, na D, em ol lain long haus sik, ol i save kam na ol yet ol i bai mekim dispela. Orait, so taim yu lukim victim em slip i stap, yu mas tingim DRSABCD, em action plan bilong yu. Orait, something for you that you must take care long yu yet na take control of the situation. Number 1, you must stay calm na take charge. No ken panic, no ken look for somebody else. Orait. Then number 2, you must approach. Approach confidently, na yu introducim yu yet. "I am a nursing officer," o "Mi save long first aid, mi ken helpim yu." And reassure, reassure the casualty and the bystanders. Tokim ol, em bai orait. Tokim dispela man em kisim bagarap, yu bai orait. Yu relax, remain calm, breathe normally, na yu communicate wantaim mipela. And then number 4 is to delegate. Yu delegatim dispela task. Ask someone to call for help. Go long haus sik o painim man i gatim vehicle so that em ken helpim dispela man long go long haus sik. Okay, the last is avoid panic. Na clear communication is vital. No ken singaut i go kam na, "Aiyo, mipela no inap long helpim, na em bai dai." No, no, no. Avoid panic. Na you must be able to communicate clearly. That is vital for survival. Orait, taim situation em i kamap olsem, yu mas kam na asesim environment. Yu identifaim hazards. Yu lukim traffic, planti kar i ran i go kam, paia, nogut paia kukim yu, electricity. Look for things that are of potential danger or harm that could further harm you and the victim and the bystanders. Move the person only if absolutely necessary. Sapos spinal cord bilong en em i dislocate o em i bruk, sapos nek bilong en em i dislocate o em i bruk, long dispela ol sampela ol instances, bai yu no inap long muvim em, em bai nidim ol specialized lain long haus sik, ol yet bai kam na dil wantaim ol dispela kain lain olsem. Orait, namba 3 o laspela long dispela hap, em to ensure scene safety before administering aid. Yu mas make sure olsem kondisen em i orait long yu, safety bilong yu is guaranteed. Yumi stap long dispela kain culture, we sampela taim yu handlim man na sapos em kisim bagarap, em ol bai tok olsem, yu tasol wokim na em dai. So fait bai kamap, kros bai kamap, compensation demand bai kam. So yu mas lukim that safety bilong yu em i orait, then yu administerim aid. Orait. I gatim ol sampela ol specific conditions we yu inap long aplaim first aid long ol. Namba 1, em bleeding. Bleeding em bai kamap. Taim bleeding em kamap, yu mas aplaim firm pressure with a clean cloth. Sampela taim yumi save kaikai daka, yumi putim sampela kain, maybe kambang, yumi putim sampela kain lif antap long dispela ples we bleeding em i kamap long en. But yumi laikim ai bilong dispela fresh cut em i mas be klin taim em go long haus sik, so that ol bai samapim em o kain olsem. So yu mas aplaim firm pressure wantaim wanpela klinpela cloth, putim antap na putim pressure long en. Orait. Namba 2, elevate the injured area if possible. Sapos em katim han bilong en, apim han bilong en go antap. Sapos em katim lek bilong en, apim lek bilong en i go antap. Do not remove embedded objects. Apply pressure around them. Sapos wanpela man ol i sutim em long spia, ol i sutim em long waia katapel, ol i sutim em long fishing gun waia, yu no ken kamautim dispela waia, yu no ken kamautim dispela spia, yu no ken kamautim any object we ol i sutim em long en. But around long dispela object, yu mas aplaim pressure like the donut. Aplaim pressure long en, em bleeding. Orait, yu lukim burns. Burns em save kamap. Orait, instruction bilong yu em long kolim dispela burn under the running water for 20 minutes. Orait, for 20 minutes, yu putim aninit long wara. Then yu apim gen, then yu aplaim gen. Do not apply ice. No ken aplaim ice, no ken aplaim creams, na yu no ken brukim blister. Dispela em tambu. Yu stap hamas kilometer away from the hospital, do not break the blisters. Kisim em kam long haus sik, o lain long haus sik bai halivim em. Cover loosely with sterile dressing. Sapos yu gatim dispela ol sterile dressing, then yu ken aplaim. Na yu ken kavarim dispela burns. Orait? Nau yu lukim dispela choking. Choking em save kamap. Sampela taim yumi hangre na yumi hariap hariap long kaikai, o sampela taim tingting bilong yumi em stap long narapela hap na yumi kaikai na kaikai em go pas long nek. Bai yumi mekim wanem? Namba wan samting, encouragim dispela man o meri o victim long em i mas cough. Em i mas cough, cough, so that em i bai kofim aut dispela samting we em blokim nek bilong en. Namba tu samting, sapos em no inap long kofim aut, bai yu pefomim back blows up to five. Yu paitim baksait bilong en faipela taim, followed by abdominal thrust up to five. Em ya yu lukim dispela piksa. Faipela taim bai yu paitim em long baksait bilong en. Na faipela taim bai yu putim han go long dispela rib cage bilong en ya, na yu apim em five times. So that dispela samting em i blokim maus bilong en o nek bilong en, em ken sut kam ausait. Orait, laspela point, you must repeat until obstruction is cleared or person becomes unconscious. That is about conscious, bai yu putim em long recovery position na em i bai slip. O sapos em i no pulim win, bai yu mas tiltim het bilong en i go antap, lukluk go insait long maus bilong en, rausim tang bilong en, o sapos yu inap long lukim dispela donut em pas long trot bilong en, putim han go daun, rausim, na yu aplaim CPR long en. Bai yumi kam long recovery position, na bai yumi kam long CPR, bai mi eksplenim. Namba 4, sapos fractures and sprain em kamap. Man em i ran, o man em i wokabaut na lek bilong en samhau em i wel na sprain em i kamap, bai yu mekim wanem? Orait, namba wan samting, immobilize the injured part. Dispela part we em i twist long en na em i bruk long en, yu no ken muvim. Orait, yu mas aplaim ais, yu repim ais long klos na putim antap long en long redusim swelling. Okay, do not try to realign bones. Sapos bun bilong en em i abrus abrus na stap, yu no expert long bun, yu no save long holim bun bilong ol man, yu no ken traim long realignim, bai yu bagarapim dispela man. Orait, and then you seek medical help. Seek medical help. And then yu kam long dispela man we sok ken kisim em. Bai yu mekim wanem long dispela man? Okay, lay the person down with legs raised unless em i injured. So yu leim dispela man daun, wantaim lek bilong en, yu reisim go antap. Okay, keep them warm and calm. Do not give food or drink. Na yu seek urgent medical assistance. Em sok ken kisim em. Orait, so reisim lek bilong en i go antap, kipim em warm and calm, no ken givim em kaikai o dring, na yu painim medical assistant long helpim dispela man o meri. Okay, seizure. Seizure, Tok Pisin sampela taim yumi tok sik muruk em kisim ol man o dispela kain. O sampela samting em kamap na ol man tingting go nogat na ol just go, you know, ol go unconscious o dispela kain, bai yu wok wanem? Seizure. Seizure em sa kamap long dispela lain we ol i gatim sik muruk, yumi sa lukim dispela. Ol no ken go waswas ol yet, yu mas bihainim ol. Ol no ken klaimim diwai ol yet, yu mas bihainim ol. I sa gatim sampela sain ol i save soim long indiketim olsem, dispela seizure ya em wok long kam nau. So yu mas was gut long ol dispela kain lain. Nogut ol pundaun long paia, na paia kukim ol na ol dai. Nogut ol pundaun long wara, na ol bai draun. Nogut ol pundaun antap long bikpela diwai kam daun long graun, ol hetim ol yet na ol bai dai. So yu mas protektim ol. So protect the person from injury. So yu mas muvim het yet, protektim dispela man. Do not restrain or put anything in their mouth. No ken traim long pusim spun i go insait long maus bilong en, o bai yu bagarapim tit bilong en. Em seizure ya. Yu just putim em long recovery position. And then yu mas taimim dispela seizure bilong en. How long em save kam on? Hamas minit pinis em sa kam on. After the seizure, place in recovery position. Em man ya em slip ya, em recovery position. Plesim em long recovery position na em i bai slip until dispela samting em i pinis. Orait. Then also yumi lukim unconscious but breathing. I gatim sampela lain ol i sa unconscious, but ol i save breathe. Bai yu mekim wanem? Plesim em in a recovery position. Na yu mas monitorim breathing na pulse bilong en. Hat bilong en em i pump, yu bai putim han long nek bilong en na yu pilim, o yu ken putim long han bilong en na yu ken pilim dispela. Na yu mas monitorim breathing na pulse bilong en. Orait, na continue long reassurim em, na wait for help, medical assistant bai kam. There is also dispela snake bite. Long first aid, bai yu mekim wanem samting long dispela kain? Number 1, stopim olgeta movement long bodi bilong dispela man. Na long lek we snek em kaikai long en, o han we snek kaikai long en, no ken tru muvim. Yu save, i gatim planti lain yumi inap long sevim ol we snek em bin kaikaim ol. But bikos yumi panic na yumi muvim ol i go kam, poisin em i muv i go insait long bodi na i go insait long hat na man em i dai. As soon as yumi faindaut olsem man snek em i kaikaim em, no ken muvim dispela man. Na yu ringim haus sik long em i bai kam. Namba 2, bai yu mekim wanem? Orait, yu mas aplaim dispela pressure bandage from end upwards over the bite. Yu statim tamblo i kam antap long ples we snek em kaikai long en. Karamapim dispela bite, ples we snek kaikai. And number 3, splint the limb. Yu putim dispela stik i go, na yu pasim namba 2 banis antap long en, so that man ya i no ken muvim lekan bilong en, ples we snek em i kaikaim em long en. So em i mas keep completely still. Na namba 4, kisim em go long haus sik. Sampela moa instruction abautim snake bite. Namba 1 samting bai yu mekim wanem? Follow DRSABCD. Look for danger. If the snake em stap yet, o em i go pinis, then yu helpim dispela man. Yu go na toktok long en, pilim, sapos dispela man em i respond, kolim nem bilong en. Send for help, ring long haus sik. Yu sekim airways bilong en, em continue long breathe o nogat, na breathing bilong en, na sapos em i no breathe, bai yu aplaim CPR immediately. Number 2, call emergency services immediately. Number 3, keep the person completely still and reassured. limit ol movement. Lek no ken muv, yumi no inap muvim em nabaut, yumi mas limitim ol dispela. Orait, namba 4, bai mi mekim wanem? Applying the pressure immobilization technique. Bai yu mekim olsem wanem? Placing a broad 10 to 15 centimeter firm elastic bandage directly over long dispela bite. Putim banis antap long ples we snek kaikaim em long en. Then yu aplaim a second bandage over from fingers or toes up towards the torso, covering the whole limb. Number 2, you splint the limb, including joints on both sides of the bite site to prevent movement. Putim stik na yu pasim both sides. And then em tok, mark the bite location on the outside of the bandage if possible. Ples we snek kaikaim em long en ya, yu putim maka o wanem na yu makim. Number 5, take note long dispela. Do not cut. Ples we snek kaikaim em, no ken katim. Incise, no ken traim long openim liklik dispela hap long larim blut bai kamap. No ken wasim long wara. Yu no ken putim maus i go o wanem kain stro long traim long sakim dispela wound, long thinking that bai yu pulimaut dispela poison. Nogat, bai yu bagarapim yu yet. And apply a tourniquet that stops circulation. Alright. Number 6, long snake bite. If the person em i collapse or becomes unresponsive, na em i stop breathing, start CPR immediately. Yu lukim dispela piksa ya, meri em i aplaim CPR. Alright, long bipo, ol save tokim mipela long CPR, em olsem, yu bai yu wokim mouth to mouth. Today, ol i tambuim mipela long dispela, bikos sampela ol i gatim sik, olsem TB, sampela ol i gatim kus nogut, sampela ol lain bilong kaikai buai na maus bilong ol em i no healthy long yumi putim maus i go long en. So dispela kain, so i gatim dispela gumi em stap. Yu bai kisim dispela gumi na tru long dispela bai yu brit i go. So yu no ken ketsim sapos em gatim ol STD siknes, o em i gatim sampela kain ol sik we em karim raun wantaim. Alright, so that's about snake bite. Wanem taim bai yu kolim help long taim first aid yu laik aplaim long man? When? Always call emergency service when, number 1, the casualty is unconscious or unresponsive. Em i unconscious, na em i no respond. There is severe bleeding or suspected internal injury. Bleed, em wok long continuously bleed. Na yu suspect em gatim internal injury em stap. Alright, number 3, a seizure lasts for more than 5 minutes, na em i repeat. Okay, dispela yu mas singautim emergency help mas kam. Number 5, number 4, sorry, em breathing is difficult long. Okay. So breathing difficulties, okay. Em pulim win i go na em wok long struggle long pulim win. Yu mas kolim emergency. Alright, laspela, there is suspected heart attack or stroke. Heart attack em bai kamap o stroke em bai kamap. So, long dispela taim, yumi mas kolim emergency hariap. Alright, yumi toktok na yumi kavarim sampela samting em tok abautim recovery position. Recovery position, bai yu mekim olsem wanem? Alright, yu lukluk long dispela piksa, yu kneel beside the person, kneel beside the person. Plesim dispela nearest arm bilong en at a right angle. Han bilong en we em i stap klostu long yu, long lek bilong yu, o long sait bilong yu ya, yu putim at right angle. Em ya, o em ya. So yu putim at right angle. Na yu bring far arm across the chest. Narapela han ya, yu pulim i kam olsem long chest, placing back of hand on the cheek. Na bend far knee up, roll the person towards you onto their side. Adjust the head, tilt to keep airways open. Number 6, that is the recovery position. Alright, yu lukim dispela recovery position ya, hau bai yu mekim? Number 1 samting, em, yu lukim dispela man long red shirt ya, putim han bilong en kam antap underneath long chin bilong en. Number 2 nau, apim dispela narapela lek bilong en, yumi pusim em over, and then yumi larim em, em i slip. That is the recovery position. Hau bai yu mekim? What is the purpose of the recovery position in long first aid? Why yumi mekim dispela? Number 1, long maintainim an open and clear